Subscribe khaidi Tiger Group Kokborok YouTube channel no, tei bell icon click khaidi kwtal kwtal video ni notification manna bagwi. Sap khaijakya wng tongkha nugwi de. Bang bang ka ko sap khaijakya. Akhe tei bwswk khaimano hwno income bo khainani yang office bo thanna hwnkhe ba. Mono ano office o tei khoroksa swk no phano habrwi rwna hwn tongmani habrwi se mai. Dogan bo moila jal jak liya nugwi de. Mo okhor mihimma sara tei kun kwrwi. O ani company o kaisa ang hapmani jaga o tei khoroknwi khoroktham swk dai rima phano tak ba kwpal se hai khe ta ani ba. Dogan dui tong nang kham ba ang man khe ela o dogan rok thu tin rok sol khi tong khe amo. Dogan o tam phaini kwrwi khe Tiprasa ni rang no kwrwi bai khe na ta. Akon tamjani tamjani khaibai kunu chap mani abo Tiprasa rok tongna bo rwngya. Mela dogan ni manwi suru paijak liya. Ako joto borok ni yago rang swkang hinkhe borok bai pai ba. Ang bo khe hinkhe pusukya bwle. Salo se sapan kaisa rok phalmano. Tei sa tongma dogan o khe thang tongma so. Company phan thangwi tongwi sinai borok naitugwi. Kolma hai khe tini le mar khe. Uff, dogan bo khulukjak de hwnna satung kutung. Uff, bahai o bwkrajwk songbo phai rwkha rang kwrwi jora o. Alu simi phano paima twlang sinai ma naiginai. O, khulukjak bwla. Pai mohajon, tamo dogan rok khlai ni khe? Manwi kisa twlangna hwnma ta alu rok. Ang bo tini ekdom emergency khai khe ma hai o alu rok kisa twlangna hwnwi. Ang no aswk dogan o phaimano nukya bwla se. Aswk dine nwng tini khe tamo dibor khiring phai kisa. Ta sasri, mohajon. O bwkrajwk bwrwichwk bo tini khe borjan rang kwrwi jora sokpai rwkha. O, boron bwrwi se? Bwkrajwk, o alu simi phano rugwi mosni rok khlai chari ma rohor sinai tight khe. Tamo bwkrajwk phaini phaima alu rok rugwi chari han sai tongse nang bo. Aswk din tini khai phalmai wng tongmani. Bono phano 500 swk phalma khe to hajira kwlai thango. Oh, yeah! O, hwnkhe chengta wngkho twlang ta akran rok tong le. Wngkho rok twlang ni dialogue tok tok phan twlang ta. Ojo nwng bo rang kwrwi jora o tei dam dam ni sab se. Do ako sudi. Akran rok. Do ako. 100 swk rwdi. Tei tam tong rwdi kam kaham. Alu sersa rwdi. Nang ma ako. Alu sersa rwdi. Alu ba? Do ako hwnkhe. Akran sui pegide. Akran le. Bwswng rwna ba akran le. 100 rwdi. Bwswng rwna hwnkhe mo? 100, 100. Rang de 100 no khe. Akran se 100. Bo. Te koro koro nai suri do. Iko do, khima hengjagan nang ol kha. Alu, alu kudo khosra da kon. Alu bwswng rwna ba? 1 kg. 1 kg da, no. Kobo kwbang khe noka. Nono hanchi bwkrajwk phai hanchi mai nang ang. Wngya khe rw sula bwla kamo. He ako he he. Mohajon banking nai do. Tamni ang dogan soba rwtwi rwtwi omse nwng hai hwnsa ang khunale. Nono ang dipor jora nwng sawi ang dogan o khaya. Rohmani bo tabuk se bangin samlasa nwng pura pura sakai sakai lasa. Ko bo khen bujiya do. Wngya, wngya, wngla, wngla. Rang tin jor rogo ulo ri wan bole. Ang tongo tabuk. Are, bhai, rang rang, wngya, wngya. Bangin. Hwnkhe tubri, tubri, ros rohya. Rang rw phaidi. Nin bwkrajwk phaikhe tang kha ba, nin se bwkrajwk, nin bwkrajwk. Pa, mo je nwng bahai tin se. Ang ulo nono buske ri rwon bole. Are, nwng sao hwnwi se nwng buji di ta, nwng dibor khiring khiring phai hwnwi se ang dogano rwna naima se obrwi ang na bole. Nwng abono yang bo khainai tongba. Lejar rok phano tongano. Mai rok chari rok nangan bole, o akaran rok bai phano. Nwng buji di ta, ang dogano rwna naima se sida nwng sao hwnwi se rohor naimani, nwng khe bahai bangki rok phano sai tongba. Bangkin ma twlang nai tini. Hai nim tiye. Ehe maya hai, hwnkhe abo oro tonma kha. Kus kutul si thani, thani. Kutule, kutule rang kwrwi hinkhe dogan bwskango phai nangya, bungkhang phone phai nangya, kutule. Kutule ang tei kun khna nangya nini kok, kus kutul si de. Bo se hai oro dibor khiring khiring phai. Bor se hai cherai cherai bwrwi no bai bwkrajwk bwkrajwk hinwi dogan bangkhe san tongphai na le. Hanse dogan bondo rw naima se ang bo sao hinwi se yang khai dogan off khaiya kota. Hai biyang biyang habi cherai swkang bwrwi na bai tang bai hwnna kho. Bo abo hani sak saka tongwi hai tongthok chathok hai mangjak bai ta. Thangma sa se ang bo nokre. Uff. O mohajon no ba amtwi tongya le. Tao tam khai se mai chai rok no bo. Ebo no kini kwrwi. Huda kaisu. Bwrwi na sunu kaijagwi tao huda loss. Tao tam khai se omo samlok rok no naila. Tei kamung glak kha bo. Nogo naga thanglak do ang tini. Nogo thangwi lagni singjaknai bo. Bino suwak leng tongni sao nang ra. Samung tangna rwsa hai tong ta tama khe naigena. Tamo mel khabiya kore. Bongno jor phaba samung pai hinwi bongno ri rwmala. Takhon se pari maya kho 3 din wng tongkha. O nijini borok hinwi chari hinwi rwphur khe norok jor phaba samung tang pari maya. Yang bwrwi bo lekjak tongkha naphai naphai hinwi. Nok pai khe pai kaijagwi thana khe tong hama borok takhon samung pari maya kho 3 din wng tongkha. Tai bwswk khainani khai tongna chwng bo kosto kosto khaino nwng bo samung khai chai naigiri bwrwi hai ma tong. Ao ni kok thaio. Amo samung, samung khe nang komo kwrai kwrai to samung nai rago nang khai char khai nang saima komo. Chwng bo doni samung khai tong le ko pal pai khlai ta plaster khai nang paikha nang ta khai tong to sung ta sajani. Nini kalbar gula nang phur khlai tongma. Samung pai rwgwna ba norok dar phapar. Samung paina khe hinya borok kok salai tonglai khwla ha. Darpha samung pai rwgadi. Apore bo chwnglaino. Haiphano kalbar rwgwla bata khaidi suno. Jesukma invite ma khainai suno. Samung khaimani kosto kosto kha. Bo ma. Khaya samung pai rwgadi norok. Khai, khai tongo pai rwnai te samung chwng ba asle asle khe no. Borok se dol kha khaimani se ba. Khai tongmani kuchungo. Ning kalbar pro kai, erpore khe nwngnai. Chwng kha. Je khalma se khalma na. Ang kai samung sime kam khai. Ang le bisa ma village ma khaina. Do ako ba ba khalai de. Acha. Mora rok ang kare phur ke bat ke mas tongna ba. Kam ba o jam sun amsa. Dak ang nogo thangwi tugui mai tisai sari rok rai phen taisa. Darphar pari do. Nogo. Aje kpa, nang khe tang tong ro. Samung ari asa khaile, nesa de khaima, ang buino samung khaina hinwi tho. Ang khai ang rok khai. Mo samung pai nai. Kuda tono khne da. Samung khaina ibro se khaima, le ne khare, ba, ba, bo hingkai, kisa chai khaima se, ba, bino ni samung khaina khaima, asa, samung khaima de khna. After rok kele saya. Samung khai chana romon kosto. Nai nai na se khai choi. Sudu sande hinga tong khe. Ao, ta khe no. Mon bwrwi tana khe pa. Tongmon, bo tongmani amo. To phone ar nang ya. Ao. Thak suri belo so samung khaina khaina. Hai, chenga sma ha. Chenga sma sengo. Oi, chenga. Chenga. Oi. Ya, phai khe. Ang tas, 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 sajadi samung khaina. Biyang se dibor do, do, biyang dini bere se se. Oro dogan thana thangma kun mani ma mulia. Tangma. Oi, ang mojon bo mani pai thamani rohliya. Asuk gari kebal, asuk gari kebal salai nai. Hai se. Mani moni rohliya. Nogo bwkrajwk phaijak, khe manwi sikiri khe tamsa rok sini chang bo. Obo bagwi haino berai chuwak rwna thangmano bong bong nogo. O, chwng bo chwng tamo samung khai leng suka mon tagwi ko chini mohojan phai jono hwn tong thango. Samung samung khlai na rang rw man tongo, ang le kung le beka. Mama kwrwi, chengta omo salsa kam khai khe kai, salsa chulo omo tam khai no kam khai khai. Bi bisa char man sel no. Hudo hudo bwrwi na jeng pura loss bal birman. Chini bo loss no tai ko sumar ke samung khai tongo. Samung khlai ma tong da sikla jora ang tongna jora. Sai lab kwrwi kha bo. Nasing ta, tabo chwngno kam khainai bo, bo saimani. Bo kisa misa, post office chakri khaima bai. Bo chari mangna. Oh. Chwngno khe waisa kurukjak wa na. Bwrwi na khe bo saimani nai ta. Norok le samung kwlak khlai se mano. Ang le kumphano se khlai maya. Lok rok bala han bal khai cherom se bai thangno bekereng. Bo bagwi ko hain ma tongjago ta tei tamsa. Tam nwng sai da ba amo, tam bekereng tongkha se. Sa phano wngya. Ga, ano swkang khoroksa borok saiklangma tongo, company hinwi. Tam bwtwi company bo? Omo saimaya bwtwi mana bo tabo tini oro phaiwi, chwng samung khaima phaiwi, kisa buj bangna kho. Bo taisa phas phaino, bokhok bokhok tamo saimani chwngno. Rang rana nangya jai no, rang mana yarphu. Nwng khai amtwrwk ha bwswk sana taisa. Chwng khai naigra ta habai mano chwng bo. Hwnkhe mana khe rwna na ma haya laha bo. Riyawi se mani jat hwnkhe. Riyawi mani jat pho. Hwnkhe bar chwng bo. Kaham no wngkhe no he da. Do naima, do naima nainai ta nino ko bubro haino. He da. Haino to kok no tini. Company buji mana le inte he da. Botam sanangya ta bujugo boto tini bujon kok bole. Boto phakite bujo. Pura kaham kai sini mana inte. Kaham sini. Tamo samung paya phano ne. Oi ko samung paya batha tono mata. Tamo chair rok kwrwi de. Iko laha motamuti dol kwbangma no tini ani successful. Akon khe norok khwnaban bole. Tamo boro nini manager mane. Bo bai ang tini wala heyo mora. De. Ang to songya do. Hai. Norok khwnalai di bini kok. Hai to thangma se tongo de ako. Hai, bata kane nwng bahai kok bujiya sin thangba gana khane jasi 3 mas baino. Tamo? 3 mas bai gana khane? Uff. Khwnani ma naigini omo kisa. Aswk lai de, aswk lai de, akon bisi somoi le nangala. Oro aswk song nang bo. 30 minute khai pura complete. Muchungnani bisi nangya. Ha. Mane norok no san naima khai ang company do. Tao to norok saimana bobo hai choli tong. Mane company hinkhe norok hai khe samung khai nangya. Tabo ang ani ukologo nono khoroksa habri khe nwng bini ukolo hapkhe, nwng bini ukolo hapkhe na nini mission successful wngmani bisi nangya do. 3 mas khe no nwng kaprai samung khai khe no lakh lakh haino phaikha nini bank account o. Tamo rang rok khe bwswk nangsa bo? Rang nangya, phiri si nongno obo habri rwnai. Hwnkhe bo tamo samung ma khainai? Norok sudu mane ang khai khe tabo ang norokno naitugwi dai ani ukologo norok bo hai khe ma danai kha. Borok bwswk nakha. Hai rok le wngya ta. Hai khe norok samung khai tongna nango ba. VIP khe engine khai ne te dewi se ma tongo na norok ba. Bui ba salbrum samung ma sa o sangke bai khe naitug khaina nu. Horpan thangwi khai ta norok naitugwi. Norok nangya le nwng bo cheng ta. Nwng bo dogan bangkhe hai khe san lachimai se wng nangla o khaikhe. Nini haino account bank balance burung burung sing tongo na. Tei hwnkhe sing taro bui samung khaini chan ta tongo tongo. Joto no ang khe gwnang bai khe tongwi tongo. Nini omo le ang mani maya. Bui se rang rwi wngkhonai se thokjak tongo. Chwng rang rwina nangya oi omo kunu wngna haida. Bini mo tei bakpar wngno. Bini mo bakpar nwngnai. Bemani borok. Hai nwng ni ma baba song khe dada khasa nini ukulugo. O ta hai question khaikha. Dajak ya kho, hai phano danai ta. Ani o samung khlaimani nogo ang kebno phan se saimani ya kho. Ang khok khogwi se o samung khai tongna le. Nini mo nwng se gwnang na saimano khe nini baba song, nini ma baba song nwng swkang gwnang khlai kha bwlasa. Chwngno da aswk koi khamu nwng. Faltu. Nini mo bakpar se. Bakpar company. Obo wngla. Chwng manmaya nini kok no. Wngla, wngla nini mo. Nini mo wngla. Khe norok ani logi himya hai sile. Himya, himya, himya. Hu, norok kok sai suk. Thanga, thanga. Thang, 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 thang. Buta wa ere hokna humbono tini. Bo aswk se gwnang nai hinwi saimano hwnkhe. Bini nwng borok nwng bo swkang da mano le he da. Nwng to sama ha bo. Bo buino se gwnang khai swkang khlaina nai tongo. Bini nwng borok nwng bo gwnang khlaima khum puila he da ba. Niji nokni phan twi chari khe buini nokni phan twi chari nai tongo bo. Bini nwng pura bakpar. Bakpar se ba. Bakpar na bo. Omo chwng twi rok khlai pujuk lak. Chini hai rok khlai salo. Hai rok khlai chao. Aro sima mano. Nokong sal problem o. Dongkai saring kha amo thang siwano. Ha, chinta iko. Kam bo pair pair tongko. Jabo thang do. Acha. Nongko sin samung bo iko tege tongmani amo pai thangna chinta samung. Ma tadi.